ki piselera jok kapreka krong ato warpen hormu ke ponji ka bor ia gari humni kenebdun PHESI kamatum ke klem kedam ke pangkrea jok acheklo hamrena rat mestena lang jun longle Diopani College along ke chengsi alumni meet lapen ingdeng kre for social freshers meet 2024 ke paman Kardom adaba birtalong pen niliklar BP non arjuik tha birtang ton pen Karbi Anglong Autonomous Council Goods Movement Market Management and Control Act 1954 ateng Karbi Anglong arlopen angtan hormuke pon parok khwalong checkpoint mate tax gate bipon derapi kaprek a district statement hormuke pon keban agari etum tax tekangsi hormuban bom le bonta penang ana tuma bangke tax ki piselet ajok atowar kaprek pen lang ok agari damsi towar krongpli an ke papladam jia phansi bor ile bonta towar krongpli an le dam dia prang birta kelong lok ajok dok moka kaja sara along humni lang a ok agari phan nebdun long chekle Hujai pun dok moga hanchu etini pura gate ase ki pura maya মালিকের কাছে এখানে দিয়ে আনিব আজি আনিছে না আগৰ পৰা nei aji anis প্ৰথমবাৰ ইয়াতে কোনে ৰখাইছে ইয়াতে ৰখাইছে ইয়াতে মানে এই কি পাৰ্টি বিলে হিয়তৰ তাত গিয়া থাকা মানুহ কিটাই গেট থাকা মানুহ ট্যাক্সেশন কিটা ট্যাক্সি গেটত কিমান কে লোৱা হয় তো গেটত তো এনেকা 200 টাকা দিব লাগে আমাৰ গাড়ীত না কিমান এক গাড়ী 200 টাকা কেজি হিচাপত নহয় এটো মানে কেজি হিচাপ নহয় ইয়াত মানে বহা নাই এটো কেজি হিচাপটো কিমান মান তো কিমান হ'ব 25-26 কাৰ্টন হ'ব মানে কিবা কিমান বলে খুজিছে এতিয়া তো খোজা নাই না এতিয়া কি ৰৈ আছে এই দুকাই আছে যাব দিয়া না Bangso Puthak Commerce and Industry Board Chairman Anupam Tok Bia Phan Birta Palisi Adimalong An Palidunlo Bangso Phila Pusana Sailang no Kiklema Tuma Phan Than Pachini Dunsi Ko Anma Kitikang Nang Jia Teksa Tengpen En Dunsi Lang Okepon Jia Dim Along Pachedam Thulo Halapu KSYC Hauraghat Regional Council Atum Pendanglok Penang An Hampanga Songatum Commerce and Industry Board Chairman Anupam Tok Bia Phan Chetong Dunsi Okejoratum Akilia Nam Kipaso Puthak Chinki Chethandun Rinti Kedam tanga pora hutsutami bang solang okipona garia phana bangke than pamilo lapupen ke bangri to warpen lewang noi puta pachinilo bonta pini le thotsatami lapupen si ke bang po birta long thusi ladakang hong pusi ningje pon jung masih kan to hong to jano mate kapre khon ka bangko masih ani pu wang jai pun tu wang jai pu du long ke la phan ke lage dak pula harghat ben siwang pula ke ya tu lah harhat pen siwang silong so tha chairman sarwang bob ana Anupam Tok di ini industry and commerce chairman si than ini padus na long chone wang bom lo chingki si ni pu hai kali hodai kali berbe ini la khobor long la tu tuar penangkat jam itu. News Report KTV News West Karbi Anglong District MP Hamren Municipal Board ke parlo kadoka bevar troxido Sarkar pen alam chak mesen ingther et kijuna lang kipi kapidor jiaphan alam chak kachipi ke ephong kali phong nikalisi apong mesen alang long popura ke AC kacharia tuma bangke rada phan lam chak kipi pon bomlo bonta hamrena rada tuma bangke arui chotkalisi acheklo lang kijun longwang besi holoka lingsi lang junang bomlo Pinpor में Hamren Public Health Engineer PHE Hamren Division Asai Hem Kikim Tan Ningkaning Koi Aprang Lang Kipi Kapele Anadim Non Kijuna Lang Kipi ke Pachetangun Ederapi Anta Thangnat Siding Didet Pensi Lang Prong Hamren PHE Division along Langdam Pulote Engineer SDO SO Pendanglok ke Ongdung Kam ke Klematum do Olo
lapen kam ke claim sitami ghontain ko rapli ajo phirlo sitami sai ke claim thek pon longlo bonta thangna rakimi scheme ke deng kavedet ningkan pli kebra trokso se alang angkro ke bak ka hinopen lok abangke ko ansi raraphan lang pipon unhela langdam pulote langalang pong ang ruke chopen joparni PHE choka maratu kasimarnang halapuanat asam mala atowar kasimara menpen towar ki hut ajam ke pathia jok thengki harlong ke bab kahino aphonga jok hamrena rata bangki langki sungpen loksi chechak nang bomlo KAC kachari pon CM tuliram rong hangpen alamchak kachi pipon ateng penle langdam lote hamren rong sopia rada phan misen ki juna lang ki pi kapidor jia phan tong sikot pen thedung scheme ki deng pon jia phan ta deng pon etlo pusi ningje pon lo la pen ke da PC department bananli hukum pialo laso rat ka complain order heglong si mala tum nilfanang pachinia teng pensen nil hukum pichilo prajin pen laso lang kipi pansen ni muri la pen ka pega scheme da mendak kai ki 24 hours lang long ber je pan scheme teng ponelo bonta hamren rong sopia rada tuma bangke langki sungpen kachichak nang akisunga bangke non puanta ki thir thip aning ki thiamatsi abederason lasia jat le pudam sitami hamrena rada phan misena lang nangki pj phan isi thedung scheme deng pona sonte misenji pusi hamrena rada tumpen ningje pon rinki news report KTV news Kidam tang pai ni phai krip diar ni ara por phai kre sira chitim malom pen Diopani College campus along Kichengsi Diopani College alumni meet lapen ingdeng krip social freshers meet 2024 ajai mek kipaman pon Bangso Hut Diopani College social freshers meet kipachun bonja phanpura Diopani College alumni association lapen Diopani College students union atum pensi sipatir pi bonlo Bangso Hut Alwi Sarpaman Pen MEC Sorban Telenga Kachetong Dunalong VDC Chairman Elis Teron P KACM Mukut Mahanta Diopani College Principal Buson Rongpar G1B Lapen Arnam Lang P KSA Anil Teron Atum Chetong Dun Bangay tingbe thepe khangjang ati bangay tingbe porjum hekman sila bangso first ever Diopani College alumni meet pang epele pathik bon dalo lasi kiri karlan long sami mante ajat long sami tum kachik sak thepe sitame lo bangso apne pen ajat non bun sami tum chai lo kasi non bang program dam bomlang bon sami commission je phansi ni tum sami arna আৰু আমাৰ দেৱানী কলেজৰ প্ৰথমবাৰৰ বাবে এলুমিনি মিট পতা হৈছে লগতে আমি ফ্ৰেছাৰ্ছ 15 ফ্ৰেছাৰ্ছ মিটো পাতিছো আৰু এয়া পাতোতে যথেষ্ট কষ্ট হৈছে যিখিনি এক্স ষ্টুডেণ্ট আছিলে তেওঁলোকেও যথেষ্ট কণ্ট্ৰিবিউট কৰিছে যিয়ে যি পাৰে মানে ধৰক এতিয়া কোনোবাই পানী দিছে কোনোবাই পিঁয়াজ দিছে কোনোবাই মিঠাতেল দিছে তেনেধৰণে যোনে যি পাৰে সেয়া দিছে ষ্টাফেও আমাক সহায় কৰিছে আৰু ফ্ৰেছাৰ্ছৰ যি কলেজৰ ফালৰ পৰা যি দিব পাৰে সেয়া আমাক দিছে লগতে আমাৰ যিসকল ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ আছে আমাৰ ইয়াৰ তেখেতলোকেও আমাক যথেষ্ট সহায় কৰিছে সেয়াই Diopani College a principal Boson Rong Parpen Pirangkia Thengnu nang ki jaiduna tengki Diopani College araje ke larja phan karbyang long oton mas council pen nang kachirab dun kenang sot thepiklang athi ki thirthi balong college building anparta kapre kadure thek tiklang lasini tuma college phan ke se tumnang lang dunang hilang pusi ninje pon for the first time is celebrating the first ever Diopani College alumni meet come 15 social freshers meet with the cooperation of the ex-students and the students of Diopani College, especially the union body of Diopani College, and with the help of Diopani College governing body, MSc and EM, and VDC chairman and all the well-wishers of Diopani constituency, we could make it this day a grand one and a memorable one. As per the higher education guideline,
The college is to establish Students Alumni Association. So finally, we have established this particular committee in the month of July. Within 1 month, they work day in and day out and make it the day, the dream realized today. Ajat sitame bangso sai ki pachun jia phana bangke Ladakh Charlie Bomb Osomara tumpen danglok Thegre Muchora tumpen BDN Ponsi bangso jai mega bangke pachun pondu puta ningji ponchu. News report KTV News. Pinia birta bangkil ansikang tonlo dumit hakmi kardom.